Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Me 2021, cúkurbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Bormar NLD hókumotor State Counsellor Aung San Suu Kyi re online or zoriya court ot tuille Mogor dol óito no de ukilore. Bangladecor muhajir Rohingya refugee camp ottu Bormar zalem military council e sazic gori Rohingya kessú foóñsar Bormat. UN or matahate asé de WFP e aiyér 6 macor bútore Bormar mazé lak lak manúic uáicca tákibar andaca asé hoiyé. Kachin State Bomo elakar mazé military adde KIA óiye de lorair mazé 30 zon hálak, military 80 zon zohómi. Bormat tockil diyé de Koumi Ittehadi Hókumot NUG r namainda loi Amerikar congressman ezzon loi sowal juwab Rohingyar babote. Aijjar hóboror mutmat. Bormar zalem military council e bon gori raikké de Bormar NLD hókumotor State Counsellor Aung San Suu Kyi re aijja arekbar adalotot tuille online or zoriya, online ottu order diyé de. Yá bade Aung San Suu Kyi r business advisor Professor Shan Tuni lo camil accíl. Ar Rengunor fuk elakar mazé Aung San Suu Kyi r case soledde adalot yíanottu order goijjé de online or zoriya. Yá bade sirif audio adde ar writing, ar yá bade ukil ókkol loi aró dol óito no de Aung San Suu Kyi r. Ar Aung San Suu Kyi r ukile diyé de boyan mutabek, jose sirif online conference or zoriya hotábattára hoi faijjé de, ar yián ekkán torika no adalotor, ziyán adalote Aung San Suu Kyi loi aró ar ukil loi dol óito no der. Yá bade ukile aró hoiyé de, Aung San Suu Kyi ye ukil loi aró beci dol óibolla sar, ziyánolla ejazot no der jose. Yá bade business advisor Australiar Shan Tuni lor uore 1, 3, C dofa moddima bainde. Yá bade Aung San Suu Kyi r fúañti aró fañs zonor uore case asé, ziín hom az hom 14 bosór foijjonto ziyól zait fare, héen hoi Aung San Suu Kyi r ukile hoiyé de yíano hóborot leikké de mutabek zana giyé. Bangladecor muhajir Rohingya refugee camp ottu aijja hoddin loi óiye de Rohingya somajor mazé ekkán hóbor beci duñijje, ar hóbor yían kessú refugee camp ottu Bormar military council or hotá loiyaré manúic ókkol wapes zargói héen hoi niyóillil, mogor yían ehón hákikot niyóli aiccé. Yíanor hákikot óiye de Bangladecor refugee camp ottu 500 manúic ehón Bormat giyé goi de asé. Hítarar zaibar agottú hotábattára solaiyé de tarár egana gucthíye, ar manúic ín ziín camp ottu giyé híin ó hókumotor hamot accíl de endilla manúic, Singom yá Raingom yá Oichorumbaingor zimmadari goittó. Ar ítarar loi hotábattára solaiyé de tarár egana gucthíye, ehón ítara Bangladecor refugee camp ottu zai baade Bormar military council loiyaré hotábattára ziín óiye héçe bútore ekkán hákikot. Taráttu hodún muzobani hotábattára fusóllor, yá baade ekkán foromor mazé ítararé sain gorár, forom yíanor mazé leká asé de manúic Bangladecor refugee camp ottu beca beci duk fadde yíanolla Bormat zaibo goillá razi asé, mogor Bangladecor hókumote ruker ar aiyér de maincóre aito no der, yián Bangladecor hókumotor mofad mutabek business hísafe estemal gorér, en hoi dhoilla bodhoilla hotá ókkol foromot leká asé, mogor híyanor mazé sain gorí manúic íne hoiyé de hén hoiyaré muúntu zai dhoóñr ekkán planning. Bormar military council or program mutabek muúntu zaiyaré mamela dhoóñr óit fare, yián ekkán nomuna hísafe dahá zar en hoiyaré mamelaré zani faijjé de uggúa Rohingyar activist e camp ottu hóbor yián tamam Rohingya somajor uore zanaiyé de. UN or matahate asé de duniyait begor ókkolore hána de de, refugee ókkolore relief de de WFP, World Food Program or andaza mutabek aiyér de 6 macor bútore Bormar mazé lak lak manúic hána sára, húrak sára hána loi duk faibo en hoi WFP ttu Bormar babote niyalaiyé de report mutabek zana giyé. Aró fúañti hoiyé de military council or zoriya gelde 2020-r búçor mamalaré loiyaré ze mamalagan military council e Bormat foida goijjé, yíanor uore Eciyai muluk ókkol Bormar military council or uore pabondi lagaibar bilkul inkam nai. Ar Din bodin Bormát mamela boçát asé dé híanolla muúntu zai manúic ókkol hána fina loi húrak loi bicí duk faibóu héen hoói WFP ttu hóbordar hísafe hoiyé dé yíano hóbor mutabek zana giyé. Bormát asé dé hátiyaror takotwar bagi KIA loi Bormar militari loiyaré goto hailla 6 tarikor din Kachin State Bomu elakar mazé dhoóñr mukabela goiyé. Mukabela íbar mazé militari kaunsilor militari ókkol 30 zon foijjonto hálak óiye ar 80 zon zohóm óiye. Yá baade militari ókkole bínna lotiyaré bari hátiyar ókkol, tuf ókkol maredde asé. Yá baade ottú hawai larar pelin loiyaré takriban 12 baze ebbar, 2 baze ebbar, 3:30 baze ebbar bumbari goijjé. Ar ze 30 zon militari hálak óiye, 80 zon zohómi óiye, iín zomini larai duwa KIA loi militari loi óiye dé héçe óiye buliyaré yó hóbor mutabek zana giyé. Gelde Februari loti Bormar militari kaunsile decór rastríyo hókumotoré kobza gorí baade loti eddilla mikká Borma báñgi giyé goi. Hé Bormaré báñgito nodibólla kucíc gorédde Koumi Ittehad Hókumot, NUG, yá baade CDM, CRPH ar Generation Z, yá baade Bormát asé dé bagir dhai ókkole hátiyar loi kucíc gorér, hítarar fúañti kessú Ruáingga ókkole yó kucíc gorédde asé, zattú zeddúr hásti asé héddúr loi. Mogor last thaimot ekkán cis pruf óiye, ze cissán cúrur mazé nái yían fisóttu yó honódin aái nofaré, zendilla United Governmentor nomainda ezzon loi Amerikar kongresmen ezzon loiyaré sowal juwafor mazé CRPH United Governmentor nomaindattú fusár loiyé dé Ruáinggar babote. 2016, 2017 mazé Bormar militari Ruáingga somajor uore nosol huci jenosaid goijjé. Ar ehón militari kaunsilor hélaf CRPH tuáñrar United Government boinné, United Governmentor torfóttu Ruáinggar babote hoddúr foijjonto hofa sinta asé ar Ruáingga tuáñrar fúañti cámil kiyólla nái héen hoói sowal juwab goijjé dé híanor juwafor mazé bála juwab nofa buliyaré zibáye sowal goijjé híbaye nizor social account Twitterottú zahér gorí baade duniyat ekkán dhoóñr ibirot hásol óiye Ruáingga somajolla buliyaré, ziyán nizor kessú zator bútottu añáráre support gorér, añáráre ador muhábbot gorér, bútottu añárar lis ó asé, tará ziín goríbar asé híinor mazé añára cámil así, eén hoói hoódde asé, mogor hían dilor sókunolla óileyó hákikot ziyán asé hían dhoóñr uggúa idaraye zahér goijjé. Yá baade fúañti aró ehón tuáñra Ruáinggar mamela nogoró dóile Amerikar gobormen ó tuáñrar fúañti honó mamela goríbar nái héen hoiyé dé asé. Híanor yó becá-becí user ókkole interview gorí sowal juwab goijjé dé híbaré support gorí zadde yíano dahá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.